Hello, xin chào tất cả anh em. Thì hôm nay thì xin phép hát tặng cho chương trình một bài ca khúc là một bài ca khúc là bài Chia Tay. Thì bây giờ thì xin phép hát bài ca khúc này thì để chương trình đánh guitar Chia Tay nhé anh em ạ. Mọi người lắng nghe nha, ok. Hia đơi lah mơ̆ng ñe kơ ih năm hia ơ lah mơ̆ hơi. Kơ yŏng ya hiu ngui tang đơi ƀu ƀu pơ sang. Ơ lah kơ yŭt lah kơ yŭt lah tui kâo. Anai lah mơi. Hơi ju mơi lŏ pơ sang. Biă mơ̆t yơh lah tui, yŏng dŏ mơi lah mơ̆. Hŏ ya đơi kơ yŭt thôi thôi thôi. Bye. Mọi người nhá, hôm nay thì Y Pep cùng Y An thì hát một bài ca khúc bài dân ca Jrai thì mọi người nhớ đăng ký kênh này, Jing Siu 81 để Jing Siu 81 nhé mọi người nhé. Ra video sớm hơn mọi người. Đăng ký kênh Jing Siu 81 mọi người nhá. Bye. Bye mọi người nhé. À, rồi.